Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 1er Out. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal i konmans diskisyon lo rapor final Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Sef Ziz Lakour Siprenm i ensiste ki lord Lakour napa kondisyon apre ki le de premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm in fer en konplent. En lekip sorti Absa Group Limited i dan pei pour evalye marse lokal pour vwar ki mannyer zot kapab ranforsi travay ki zot pe fer dan pei. 80% travay lo prizon pour bann zenn baze Praslin in konplete e i ekspekte ouver an Septanm. Touzour dan bilten tanto, bann lotel ki'n partisip dan konpetisyon labwason e manze dan Festival Lar e Kiliner lo Praslin in ganny zot pri, sa ti kot klotir sizyenm edisyon sa festival. Nou vwar bilten an detay aprezan. Sa semenn, Lasanble Nasyonal pe zwenn pour 4 zour. Ziska Vandredi, bann MNA pe diskit lo en size selman, e sa se rapor final Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC. Bomaten, de ansyen komisyoner TRNUC, Michael Green e Marie-Thérèse Purvis, in donn en pti apersi lo travay ki zot in fer e sa rapor final ki devan Lasanble Nasyonal, sa ti fer dan staz komite. Dan son prezantasyon, ansyen komisyoner Michael Green ti fer rapel rezondet par deryer kreasyon sa komisyon. Parey son non i dir, sa komisyon i konsernen avek laverite. Akoz? Akoz i neseser pour rapel ki si napa laverite, e si laverite pa sorti, i pou difisil pour annan pardon. San pardon, pa pou annan rekonsilyasyon. Rekonsilyasyon i esansyel pour nou kapab viv dan linite. Laverite, pardon, rekonsilyasyon, linite nasyonal i bann keksoz ki pou fer ki nou kapab viv dan lape, dan lazwa, dan larmoni e al an avan ver prosperite pour tou dimoun. En lot keksoz ki fodre fer remarke, se ki TRNUC pa'n ganny kree pour pourswiv okenn dimoun. Lalwa TRNUC pa donn li drwa pour pini personn. I napa drwa met personn dan prizon. Travay TRNUC i konsiste lo rod laverite e fer rekomandasyon pour reparasyon pour bann viktim e propoz lezot rekomandasyon avek Legzekitiv. Msye Green i dir ki pandan son manda, TRNUC in ekout plis ki 250 ka, ki enkli nef ki sa ki in apel bann spesyal pour bann ka ki pli sansib. O total, i fer 280 hearings avek 1129 sesyon ouswa temwen. Anviron 82% bann temwannyaz ti an Kreol e 18% an Angle. An mwayenn, ti annan kat sesyon par zour. Laplipar ti piblik e ganny transmet an direk par SBC. Ti osi annan sesyon prive. Tou sesyon ti pas devan en panel komisyoner e in ganny rekorde an odyo vizyel. En serten kantite bann porsyon odyo in ganny transkri e tradwir, me i reste ankor pour fer. Tou sa bann anrezistreman in ganny mete lo external drives e in ganny remet avek State House, an akor avek seksyon 11(5) Lalwa TRNUC. Apre sa prezantasyon, Lasanble ti sorti dan staz komite, kot bann manm ti ganny sans pour demann kestyon e osi fer deba lo sa rapor. Ki pou arive aprezan? Se sa kestyon ki ti leve tanzantan par diferan MNA ki ti kestyonn sa de ansyen komisyoner TRNUC bomaten. An partikilye, zot ti tous sa ki rapor TRNUC i apel successor body, setadir kek komite ki a enplimant rekomandasyon ki zot in fer. Sa rapor TRNUC in fer en seri rekomandasyon, zis parey son manda ti egzize, e parmi i annan, par egzanp, sa kestyon reparasyon e lezot size ankor. Alors, pandan en lazournen ozordi, bann manm Lasanble Nasyonal ti kestyonn de ansyen komisyoner lo konteni sa rapor e bann rekomandasyon ki sa rapor TRNUC in fer. Mon premye kestyon se pour regard en pti pe, ou plito pour demann avek Msye Green e Madanm Purvis, lo sa ki zot in apel the successor body, lo the way forward, sa ki zot in fek mansyonnen, ki the way forward, e ki ti en pti pe sa rezon ki nou ti rankontre. I annan plizyer keksoz ki zot in dir ki fodre ganny fer. Enn se, travay transkripsyon avek tradiksyon i bezwen fini. En lot se, nou travay arsiv, met zot bann travay dan en landrwa apropriye. E trwazyenm se kontinyen reparasyon. Ki mannyer eski zot vwar ki sa bann keksoz ki malerezman zot pa'n kapab kontinyen fer, e ki ozordi nou trouv nou dan sa deba pour nou regarde ki mannyer sa travay enportan ki zot in konmanse, me ki pa'n fini, i a kapab terminen? I annan bann rekomandasyon, tou sa bann rekomandasyon ki'n ganny fer sorti, ki nou sipoze pour travay lo la, i al ver diferan lenstitisyon. E mon konsern i se ki, eski bann lenstitisyon konsernen ki dan sa rapor, zot oblize fer tou sa bann aksyon ki dan sa rapor in ganny rekomande pour zot fer? Dan mon prezantasyon, mon mete kwa ki nou krwar i devret annan lo sa successor body. Nou dir en dimoun sorti kot Minister Finans, en dimoun sorti kot Zidisyer, en ansyen komisyoner, en manm komite bann viktim, e enn, de ou trwa lezot dimoun ki a form sa successor body e a pran sarz carry on ek tou sa ki neseser. Sa successor body, sa lorganizasyon ki ganny mete pour revwar, pour vwar bann determinasyon ki TRNUC in fer, se sa body ki pou deside ki mannyer pour fer reparasyon, ki konpansasyon pour donnen, eksetera. Nou, si zot regarde dan nou bann rekomandasyon pour sak ka, nou'n dir i devret an akor avek nou reparations policy. E dan nou reparations policy, nou pa'n dir tel kantite larzan pour tel vyolasyon. Nou'n dir up to en serten kantite. E alor, i depan lo sa successor body ki a vin apre, ki a etidye tou sa bann determinasyon ki nou'n fer, e lo sa baz, zot a fer zot desizyon. Antretan, i annan en bon pe travay administrasyon, par egzanp, transkripsyon, tradiksyon, parmi lezot, ki pa ankor konplete. Sa ki nou ti mazinen, se ki sa successor body i ava annan oversight lo tou sa travay ki bezwen ganny fer. Me par egzanp, lo kote transkripsyon ek tradiksyon, nou annan deza dimoun ki ti pe fer sa. Nou ti annan en group dimoun, ti annan serten volonter, i annan bann dimoun an deor ki ti pare pour zot fer li, ti annan apepre en douzenn. E sa bann dimoun i touzour pare pour zot fer li. Zot in dir zot kapab kontinyen ek sa travay. Byensir, zot ekspekte ganny en pti peyman. Me sa ki nou bezwen, se en dimoun pour coordinate sa. Pour zis fer sir ki sa bann dimoun pe fer zot travay. E dan propozisyon ki nou ti fer, ti annan menm koman, lo ki baz, konmsi sa bann dimoun i kapab ganny peye. Lasanble Nasyonal pou pas an revi tou laspe sa rapor TRNUC ziska Vandredi. E sa sesyon ozordi ti enn ki ti pirman kestyon-repons. Lasanble pou kontinyen demen bomaten avek deba lo sa size TRNUC. Lakour Konstitisyonnel in dir ki pou vwar si i annan en merit dan sa ka ki Mukesh Valabhji in anmennen kont Larepiblik, Lafors Defans ek Lapolis. Sa an relasyon avek labi ki Mukesh in dir zot in sibir depi son larestasyon. Se finalman ozordi ki dezyenm temwen prosekisyon i fini donn levidans dan sa ka ankour. I bon rapel ki la pour plis ki 2 semenn. Zisteman, in annan plizyer retar ki'n fer ki sa zofisye in la pour plis ki 2 semenn. Notaman, in annan yer apremidi ki kes pa'n kapab kontinyen vi labsans premye akize dan sa ka, Mukesh Valabhji. Sa i apre ki Sef Ziz ti'n deza fer lord oparavan dan sa ka, ki sa koup Valabhji i kapab zwenn toulezour pour omwen 1 erdtan pour zot diskit zot ka. Me sa pa ti le ka yer, e alor premye akize dan sa ka, Mukesh Valabhji, ti deside pour li pa retourn ankour lo son apremidi. La, Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, in fer lord ki lotorite prizon i ganny notifye lo sa size e enformen ki lord lakour napa kondisyon. E yer bomaten, dezyenm akize dan sa ka, Laura Valabhji, ti fini son seri kestyon pour sa dezyenm temwen prosekisyon. E avoka Basil Hoareau ki pe reprezant trwazyenm akize dan sa ka, Leslie Benoiton, e katriyenm akize, Leopold Payet, ti swiv. Answit, in tour avoka Joel Camille ki pe reprezant senkyenm akize dan sa ka, Frank Marie, pour kestyonn sa temwen li osi. Apre ki ka in repran ozordi apremidi, se Prosekiter Leta Stephen Powles ki'n rekestyonn sa temwen pour eklersi bann pwen ki ladefans in fer sorti. Ka i ekspekte kontinyen demen apremidi, kot prosekisyon pou kriy son trwazyenm temwen dan sa ka posesyon zarm e prevansyon terorizm. E sa koup Valabhji ki enplike dan sa ka zarm e prevansyon terorizm in fer en konplent ankour, kot zot in dir ki en lord ki Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, ti'n fer dan zot faver pa'n ganny swiv yer. Sa lord i permet zot pour zwenn e diskit zot bann ka bann zour ki sa ka pe ekoute. Dan enn bann dernyen ka ki Mukesh Valabhji in anmennen devan Lakour Konstitisyonnel, i kont Larepiblik, Lafors Defans ek Lafors Lapolis. Dan sa petisyon, avoka Samantha Aglae ki pe reprezant Mukesh Valabhji dan sa ka, in detay bann move tretman ki i dir ki son kliyan in pas atraver depi ki'n ganny arete dan sa ka anviron 2 an pase. I dir ki sa i ekivalan tortir kot bann drwa imen, sivil ek politik in ganny vyole. Dernyen fwa sa ka ti mansyonnen ankour, reprezantan Biro Attorney Zeneral Mohammad Seli ti'n fer en lobzeksyon preliminer an dizan ki sa ka in sot sa dele letan 3 mwan ki en endividi i annan pour enform lo bann labi. Avoka Aglae ti'n osi met pwen ki Biro Attorney Zeneral pa devret pe reprezant tou le trwa akize dan sa ka, anmenmtan ki azir konman amicus curiae, ki vedir en zanmi lakour kot menm si i pa direkteman enplike dan sa ka, ki annan en lentere direk avek desizyon ki sorti dan sa ka. Lo pwen ki sa ka in sot letan, le trwa ziz ki pe ekout sa ka in dir ki zot ava ekoute si vreman annan en merit deryer sa laplikasyon avan pran en desizyon. Sispe dan lanmor propriyeter Castello Beach Hotel, Grand Anse Praslin, ki ti pe ganny deteni, in ganny sarze formelman ozordi devan Lakour Siprem. Sa i Kenneth Marengo, en zabitan Anse Kerlan, aze 29 an. Propriyeter Castello Beach Hotel, Hans Hackl, aze 78 an, ti ganny vwar mor dan en vila kot son lotel granmaten le 28 Me sa lannen. Ti annan blesir lo son lekor. Son konpanny, aze 64 an, ti ganny transporte lopital Sesel pour swen medikal e ti'n sibir plizyer blesir grav lo plizyer parti son lekor. Hans ti annan doub nasyonalite, Alman e Seselwa, e son konpanny, li, i annan nasyonalite Ris. Sa akize in ganny sarze pour lofans mert e lesey pour komet mert e i pou repas ankour le 14 Out, ankor dan 2 semenn. Nou vwar kontinyasyon bilten. Avek plis zenn ki pe enplike dan bann lofans grav, servis prizon pe met pare prizon Praslin ki pou pli konvenab pour sa bann zenn si lakour i kondann zot. 80% travay ki ti komanse ver Mars sa lannen in konplete e sa fasilite i ekspekte ouver an Septanm. Servis prizon ek lezot lazans konsernen ti vizit sa landrwa pour vwar bann dernyen travay ki reste pour fer. Letan sa prizon pour bann zenn pou vin an operasyon, i pou kapab pran 12 fiy ek 20 garson. Bann baraz pe ganny mete, vye barb wire pe ganny ranplase avek sa ki nef e netwayaz pe ganny fer. Landrwa kot zot pou dormi i preski pare. Miray ek larmwar in ganny repenn, i reste zis pour met nouvo matla e sanz bann fann. Dan bann lasanmben, tou pe ganny refer nef. Tousala pour kree en latmosfer pli agreab pour bann zenn ki pou dan sa fasilite e fer sir ki sa fasilite i sekirize e lo standar prizon. Mon pe pouse pour en semenn an Out pour konmans anvoy staff. Staff a konmans fer zot training, zot bann SOP preparations, evalyasyon, before pre-commissioning. So an Out nou konmans resevwar staff, an Septanm pre-commissioning pour met nou pare pour resevwar bann kliyan. Lapolis, zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Lazans Lenfrastriktir ek Ladministrasyon Distrik ti vizit sa fasilite ansanm avek servis prizon pour vwar ki kote ki bezwen annan plis mezir sekirite e ki mannyer pour redwir risk danze. I premye fwa ki i pou annan en prizon zis pour bann zenn Sesel. E sa i vedir ki pou annan serten defi ki pou vin evidan selman ler sa fasilite pou'n ouver. Par egzanp, ki lefe bann aktivite kot Stad Vijay ki baliz avek parking pou annan lo bann deteni sa prizon. Sanmenm sa nou'n segment nou security at levels kot zot pa pou napa akse an zeneral sa fasilite. Zot pou dan en landrwa e loperasyon pou dictate si zot ganny sorti pour vin dan car park oubyen assembly point, kisisa nou bezwen fer avan zot ariv dan sa lokasyon pour redwir risk. E pou annan toultan pou annan serten risk. Selman nou bezwen redwir sa risk oubyen anpes sa bann keksoz arive. E la nou pou sipliye avek piblik an zeneral, ler zot vin sports la, pa fer bann keksoz ki pou afekte lezot. Selman sa big demand, nou konnen deza dimoun pe fer sa, pa pe care. Nou bezwen fer sir nou annan bokou lizye. Apre ou konnen nou pe travay ek zenn, bann adolesan ki pou baze isi. I pa en louvraz ki nenport ki dimoun i kapab fer. E sa i en keksoz ki nou pe fer ansanm avek servis sosyal ki nou, tou bann staff ki pou vin travay isi pou ganny vet, byen screen zot ki the right person ki pou travay isi ek nou bann zenn. I annan en ventenn ka devan lakour ki enplik bann zenn e pe esper zizman, e bokou plis ka lapolis pour bann ofans parey drog. Labi, e menm lofans vole, lager, e tou sa multiple offences ki zot involve ladan. E menm i annan ki pe involve dan bann lezot lofans ki letan ou regarde i pou ede pour ogmant en pe nou statistik lo kote nou bann krim ki nou annan. Letan ou dir labi, ki kalite labi sa? I divers, labi petet i kapab kote lekol li menm, or dan fanmir menm i annan, nou pe koz labi fizik. In konmans annan mekontantman ki pe ganny eksprimen lo landrwa kot sa prizon i ete. En laspe ki servis prizon i dir avek letan dimoun pou adapte. Bon, pour mwan, i normal. Be ek letan i pou'n ouver, kekfwa ler zot pou vwar nou dan lakominote, akoz nou pe mazin travay pre ek lakominote, ek nou bann zenn parey nou fer Mahé, anba nou progranm Respe nou Vwazinaz. So, I suppose avek letan, persepsyon dimoun pou sanze. Menm si anba lalwa bann zenn aze 10 an i responsab pour zot aksyon, i selman bann aze 14 an an montan ki kapab ganny kondannen en santans prizon. Dan sa fasilite Grand Anse Praslin, zot pou osi benefisye avek servis sosyal ek ledikasyon. E pour minimiz risk ki bann kondannen i retonm dan en move lavi apre ki zot in ganny large prizon, Komisyoner Prizon, Raymond St Ange, i dir ki servis prizon in vin avek en laranzman pour ed bann kondannen ki annan en bon konportman avek lakaz ki zot ti'n kit deryer ler zot ti antre prizon. Nou pa anvi war en sitiasyon kot bokou bann kliyan, nou bann inmates, zot sorti, zot napa en landrwa reste, ou war zot lo semen. So why not, dan sa project approach pour gete si nou kapab, avek zot led, byensir avek led fanmir, pour prepar zot lakaz pour resevwar zot. Nou'n fer sa de trwa fwa e en sikse. E nou annan petet de proze la ki nou pe travay lo la, enn Plaisance e enn isi lo Praslin. E nou anvoy nou lekip, enkli bann selected volunteer inmates ki travay deza dan lakominote pour met pare sa lakaz avek, e led sa kondannen. So, rather sa kondannen i annan en plas pour reste, ki pe misouk partou, oubyen pe disturb son bann vwazen akoz i napa en landrwa. Loperasyon e travay ki lakonpannyen finansyel ABSA i fer dan pei pe ganny evalye par en lekip sorti lofis enternasyonal ABSA Group Limited, ki enkli Chairman ABSA, Sello Moloko. Msye Moloko ti al rann Prezidan Wavel Ramkalawan en vizit kourtwazi State House ozordi apremidi. Sa lekip i dan pei pour familyariz zot avek Sesel e marse lokal, pour vwar ki kontribisyon an plis ki ABSA i kapab anmennen dan pei. Sa i form parti plizyer vizit ki zot pe fer dan diferan pei lo kontinan Lafrik kot ABSA i annan brans. Get to know the island of Seychelles, get to know where the island is heading to in terms of its own growth plans, in terms of its ambition as a nation, and how we can play a role as ABSA in ensuring that we become a part of this growth journey. The engagement with the president was really around the plans for the country and how we as a financial institution can play a role in ensuring that the country achieves its objectives. So the topics range from a number of things around sustainability, financial inclusion, our role in the development of human capital in the country. We did indicate, you know, the role that we can play also in the development of infrastructure. We are very satisfied with the progress that we are making as an institution in Seychelles. We are quite comfortable with the management team. We certainly obviously need to address the issue of human capital development around skills, et cetera. And we're looking at ways in which we could play a role in ensuring that, you know, we continue to develop skills in the banking space in Seychelles. So that was part of the discussion that we had with the president. We as ABSA are here for the long term, and we obviously would like to see an economy that grows, and in the process, we grow with the economy. Prezidan Ramkalawan in osi akeyir en group zenn danser State House apremidi. Sa se Artistic Dance Factory Seychelles, en group danse ki baze Perseverance. Bi sa rankont se pour felisit sa group pour sikse ki zot in fer dan sanpyonna ladans mondyal ki ti fer Lagres boner mwan pase. Lorenzo Joubert, aze 8 an, i montre Prezidan Larepiblik en morso ladans ki ti partisip avek dan sanpyonna ladans mondyal ki ti fer Lagres le 1er ek le 2 mwan pase. Lorenzo i sel garson ki dan sa lekip Artistic Dance Factory Seychelles, ki baze Perseverance. Dan sa konpetisyon danse Lagres, ansanm ek en kenzenn danser, zot ti ranport 12 lakoup, 12 meday lor, 8 larzan e 10 bronz. Konpetisyon ti difisil, nou ti bezwen al compete avek 18, 16 marmay koumsa. Mon fer salsa, slow waltz, mon ser i pe aprann mwan pour mon kapab fer merengue. E mon ankouraz bann marmay pour osi seye. Akoz zis mon pti garson, mon envit ankor pti garson kapab vin avek nou. Mon ti ava kontan felisit zot for your good results. E mon konnen ki pou dir i annan bann ankadrer ki toultan pran swen avek zot e ki fer sir tou keksoz i mars byen. Pa toultan ki fasil, me selman, ou konnen, si zot bann zanfan zot pa korpere, obviously lavi bann ki pe pran swen avek zot i vin difisil. Alors mon kontan ki pou dir tou keksoz i mars byen. E mon mazinen si zot kontinyen, zot pou kontinyen devlope. Artistic Dance Factory Seychelles i montre plito bann ladans lorizin Sid Lanmerik e osi sa ki nou pou apel ballroom dancing. Me i osi montre son bann partisipan bann lezot ladans tel ki hip hop. Partisipan i aze depi 3 an ziska nivo adilt. Apard Perseverance, sa group i osi montre laklas danse Anse Boileau. Responsab Artistic Dance Factory Seychelles, Lucia Banane, i dir ki plan se pour mwan prosenn anmenn sa sanpyonna ladans mondyal isi. Pour premye dan son zanr, i pou kouver diferan form ladans. Akoz nou spesyalize dan Latin and ballroom, me selman i pou kouver parey kontanporen, bale, afro, hip hop. tou kalite zanr danse tradisyonnel tou. So nou pou ganny bokou bann pei ki'n fini konfirmen, parey Serbia, Macedonia, Czech, bann diferan pei Lafrik tou, akoz i All African Championships, me selman i open to the world. So Sid Afrik, Botswana, e de trwa pei, bokou pei, Philippines tou, pe vin montre, showcase zot pei. So i pou vreman, vreman enteresan. Zisteman, i pou tonm dan bann letan Indian Ocean Games ki pou annan en pe clash ek bokou bann dimoun pou fini al, delegasyon pou al performe Madagascar. Selman bann dimoun ki Sesel i ava ganny sans pou vwar sa bon form la, sa konpetisyon enternasyonal pou ganny fer le 1er ek le 2 Septanm. So nou lans lapel pou tou bann dimoun pou vin gete, i pou fer Berjaya Beau Vallon Bay. I pa premye fwa ki sa group i partisip dan en konpetisyon aletranze, malgre zot zenn az, zot osi, zot pe fer zot bout pou fer non Sesel ganny rekonnet. Nou a dir felisitasyon sa bann zenn danser. E nou pou reste lo sa not bon performans. Sizyenm edisyon Festival Lar ek Kiliner in fer son klotir yer, kot la bann lotel ki'n partisip dan konpetisyon labwason e manze, ki enn parmi bann aktivite pli renonmen dan sa festival, ti ganny zot pri. Sa lannen, standar sa levennman in ganny dekrir konman pli o ki lannen pase. Diferan lotel ek endividi in partisip dan Festival Lar e Kiliner ki ti fer pandan wikenn dan laplenn Berjaya, Côte d'Or. Sa aktivite i renonmen pour konpetisyon manze e labwason kot diferan lotel i batay avek kanmarad. Sa lannen, konpetisyon ti fer kot restoran Mabouya, Anse Lazio. Pour en dezyenm fwa konsekitiv, se La Cigale ki ranport konpetisyon labwason. Sa ti avek kreasyon ki Randy Aimable in fer e ki'n sirprann manm ziri. I ti resevwar son pri pandan seremoni klotir. From what I know, mon, i annan en kok ki mon apel The Herbalist Rum and Tonic, kot mon fer en siro avek lemongrass, holy basil, tok maya, and the elderflower. Mon fer de diferan liquor, which took me around 21 to 24 days to make it. Sa ti en orange liquor and a floral mix using lavender and the elderflower. Apre, mon tonic osi, mon servi avek delo sale. Doesn't sound right, but I made a tonic water using seawater. Se mon premye konpetisyon ofisyel ki mon fer konman en partisipan, and I feel very proud to come out on top. Lo kote konpetisyon manze, se Villa de Kenya ki'n ranport premye pri. Kiren Esperance ek Renick Dupré ti sa de kwizinyen. Mwan personnelman, mon'n deza gannyen premye edisyon Praslin Culinaire 2014, mon ti sorti premye, aletan mon ti Paradise Sand, e mon anmenn mon koleg pour starter, nou vin avek en trwa fason prepar lobster, son claws, en broth, apre nou ti fer en chiffonade osi avek. So, ti annan en bon pe pla, ti annan kwel osi ki nou'n fer li diferan fason. Dizef kwel anefe, e pour pla prensipal ti annan lamb. Wi, definitivman nou kontan. Konpran, akoz ti annan La Cigale devan nou, e zot ti pe vin defann zot tit. Nou war nou'n fer sa pour zot. Ozordi ni menm war zot, nou pa ni war zot, selman nou'n sorti premye, nou tou nou byen kontan. Sa lannen, standar sa levennman in ganny dekrir konman pli o ki lannen pase. E sa i prensipalman akoz varyete manze e labwason ki bann diferan lotel in partisip avek. Pour nou stall, nou annan de burger tre popiler at the moment. Nou annan Big Mama avek Yapapa, best burger on the field at the moment. Bon, se vreman keksoz ki vreman pli byen akote cocktail. Nou annan nou passion margarita avek nou passion mojito. Kote chef, sirtou kote wrap, sa pe deroul vreman byen. Kliyan pe vini, parey ou war zournen pe byen deroule, letan byen donnen. Nou vann en pe keksoz a la baz pwason ki kliyan byen apresye. Plis ki nou vann nou gato pwason. Apre en seleksyon cocktail avek mocktail, i en plezir pour nou partisip dan sa levennman. Direkter Egzekitif Lazans Kreatif Sesel, Emmanuel Dofe, in dir ki i tre satisfe avek sa levennman ki'n fer pandan 3 zour. Pour mwan, i en sikse total e in depas nou lekspektasyon. In bokou pli byen ki lannen pase. E nou ekspekte ki a lavenir nou pou fer li ankor bokou, bokou pli byen, akoz nou bi se toultan pour nou improve lo bann aktivite ki nou fer. Me parey mon'n dir toultan, sikse sa aktivite i depan antyerman lo dimoun Praslin. Nou, nou'n zis en fasilitater, nou'n vini, nou'n donn nou gidans, nou'n ed zot, me se zot ki'n fer, e pour mwan, sapo a bann Pralinwa. Bann Island Youth, en group etidyan lekol segonder Praslin, ti osi prezan kot sa seremoni pour egey bann ki ti la. E touzour dan kad sa festival, ti osi annan diferan sport ki serten lotel ti partisip ladan, parey foutbol, volleyball, bous lakord, parmi lezot. Serten dimoun ki'n asiste sa bann aktivite i dir ki bann evennman parey i devret ganny fer pli souvan lo Praslin. Mon war li vreman enteresan, byen apresye, i demann fer en pti pe pli souvan. Konnen keksoz i pa toultan ki nou annan sa bann aktivite koumsa. Me selman depi ler nou la, nou vreman, vreman satisfe. Tou keksoz i anba kontrol. Byen zoli, byen enteresan, nou pe pas en bon lazournen. Mwan, pour mwan, ozordi pli enteresan, mon'n pran en kari sousou dan Barbies stall. Mon war li ase enteresan, bokou dimoun. Pour mwan, kwa ki'n pli satisfer mwan, se sa volleyball. Apre osi sa, mon apel taye lo lans. Me se moman dir mersi ankor, en, pour al ganny en pti keksoz pour zot kapab enjoy ankor. Lannen pase ti diferan, sa lannen diferan. Mon krwar plizanpli kekfwa i a vin pli enteresan. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.